bamulo. Manangih-nangih anak si Kapie mancaliak Usi lah masuak sarugo. Kareh nah suaro Ustaz, lambek sangaik. Kareh buek sorak nah. Iyo. Oh, dah badikir, eh. Oh, badikir. Ah, badikir sorak ni. Salah kok. Tabaliak, Pak Karman. Kalau den tabaliak, tabaliak badan, kateh lah kaki den. Iyo. Buka kapalo dah. Pantun dak minyak ah. Alai, Sudin anak urang Solok, duduak bajontak di ateh tiang. Dipandang sarugo nan elok, ka masuak amalan kurang. Ah, itu. Ndak jadi masuak dah. Ndak jadi dah, ya. Amalan kurang, eh. Ya, amalan. Untuak kan rantau lah. Apo tu dah? Hah? Untuak kan rantau. Untuak kan rantau, rantau lah. Iyo. Awak rumah ini ko. Iyo, nak rantau lah. Rantau ini tak. Tengah di baliak pulau Sianco duo, ancur badan di kanduang tanah, budi yang baiak takana juo. Itu. Itu ndak jadi manggaleh dan tu dah. Iyo kan. Salah kan tu, kan? Ndak. Batua. Lautan urang Piaman, diambiak ka tali timbo, bapayah-payah mancari Tuhan, makaluak sajo nan basuo. Tang alah ambo papek, antah bilo ka balari, eh. Kok salam alah ambo jawek, kakak nan bilo ka babaliak, eh. Wah. Bisiak. Antah Indak, antah balantai dindiang camin, antah ka babaliak, antah ka indak, antah ka sansai jadi angin. Oh. Yes. Lambuik. Pulau Tarika, di baliak pulau tuduang saji, jawek salam adiak ka tingga, kami bajalan hanyo lai.